isoba nainone jopege kansundo mwerere otebekine kabamutwara akazarwa nk'abandi ukitane mbabazi akazagisezo mpimba n'uburungana yeshunga aramutyanka abana tangira n'abasire nashikana sana dambi hambaka wagenda kankusunde nk'umwana kulembesereze nk'umusire reka kurenye na yente ebyabeshyo nuko bitura yakuzire twahirwa ndasahishamero nk'abandi twamutengera obusinge nokuheza gengwa jware shokashamage munywani witu batabakuza wajwara ushujurwe nteke bikwanzi abazere bawe bihirire kangamba abazire mbaishe n'abishento n'abakimbira abantu abo abarutungu n'umwekunda banyinemera bamusire banyina rimwe n'abanyinento n'abatayoko wabo nibarungi abo nimbamanya banyajoshwa na hopu babasimera izuba oku n'omugambe enye na yente babariza nogenda banyajogi na merabu mukagumaho mwatamba mwizagize risoba mwamuhumbiza ngo ashwerwe Constance na Jofuya bine ko ninkabasire watambire risoba umushabire ngo asare Evudi na Joji gudufure nakorebu bakuhingira mwihangwe bashwento bashemereirwe Sivuni na Joni Francis na Franka okaba murungi omutetsi wabo bashwento nubakunda Beatrice na Jofuya Rebecca nkabasire bakusibura ihunde ryabo irokwe ntuhaye sakurinde Abati na Devudi Alex na Stephanie eshimweisha batata with hope kawahirwa Wilson na Andrew Asafu na James bakuhingira omutetsi wabo banyokora ibintu bakunda Mariamu na Phoebe Grace na Jini bakuzirika waturwa banyokwento kawabarisa Banyapurose na Pisi mumuhane n'omwana Eyasa na Handi ebyobushwere numbimanya Albert na Asafu Isaac na Nasani ikakurura enyisa yabo eyuwasa nibakukunda Singuzi na Devudi tutembana nakashanga Manueli na Bwana bene jofure nibakukunda Jacqueline na Dora Anshara na Esther Benefel na Bishabo ihamba yawe nirubita umwiro w'omutungi banywani bawe nabo bisha bayibayi munywani witu ihamba yawe niryandara bambemeri ntukusima munywani wishe weza yebare okajunwa je twahirwa ruhanga witu akurinde Gatshaba bamutwara wiroko mumutware umutetse n'omwana twamba hantu
batsano bakuzara bakusibure nyina yente ugende jya mutetsi witu inkongoro rusa gikwate ebyo bushwere n'ebyarahanga